ipini al. Tam büküldüğü yerden kopar. Şuradan yukarıya. Burada bak. Bak Rana. Gel yanaş şöyle. Bak yumuşak yerinden koparıyorsun. Al onu. Gel kızım. Şu köşede de var. Evet. Bunu şöyle ben sana alçaltayım. Sen o kırmızı gibi olan yerini al. Kopar. Tamam. Çek öyle ya, koptuğu yerde. Heh, tamam. Tamam gel ilerleyelim. Şurada var bir tane. Gel. Boynumu tut. Tamam, ağacı bırak. Hadi gidelim. Melevcanımızı da topladık. Şöyle ormanı gösterelim. Çok güzel. Rana çay içiyor musun kızım? İçerim. İçerim babacığım. Yarısını doldur. Sallanma da dökülmesin. Dur az şöyle. Dur. Sıkı tut. Teşekkür ederim. Sıkı tut, çok sıkı tut. Afiyet olsun. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda.